Kaplamba mache bem phau maupagi matau uraga nukthorei kopsu nukthorei Sunita na bem na tare mama Sunita na chalu lao oi mama bem kum tharak pa ubada nupi sing du yenglai nupi mana is onthok na phajakreda asina ni dana ichana ngauri base Sunita na inama aigidi ichana bu yarabade kemta marai maraga tawjararoida nupi duna hoi imaugi wasu takisida asumna mayamdo harau wari watai sanaraga hankre bem mama hoina hairabanina lohongbasu yakre abem suma chedo angang ani suba unabai machegi meyumda laikibana suiti thoraklasu unaba punba phangkidre Roger Jacob Jackpudi nupani na punki suti kuine laitabanina amuk suiti su Jack su changkri matam di khangaude college ka ba amuk haunari hana dona makhoi ahum adum icham chamna pulami bemsu luhongbadu athubida hongnaba nupa mayum na taglai ton li rocky hoide suti phangdabanina luhongbai thora aroi khalubada bem mabukni nushirei ton machi da phone tawrai ton je kapiro kapte je kapkano nangna dumna kapaga aina shida kamaina leiba ngamdoino noi udana ayum se kamaina thadoktoino ton je nabi aikhoide ichinina oirasu kuina pungano tamlami da victor yam phaidudi aina de haije khibani ko ja da victor na nangbu nusiram garina adubu chichina madi aige marumne dum haikibado adu chiche nupi aikhoide aikhoina nuksibada leibabudi aikhoibu nuksibibada leibana nungai hainari bani chumlamba yai to chiche adugi nate victor yam phai aisu khangida thaina degi tinarakpani adugi nate chiche na wari besidi aikhoili rocky nang yaurare unararoi khalubada chiche yamna wari base aina khwaidagi ahalne mayamdagi chalamdai mikupsidadi noi loina uninge chiche aikhoi suti phangbaga chiche gi nakta lakni chiche su da picture ga koi boina lao Sunita na hema ibema hauji kapai matam na dine lao chak charse ichagi gari wale ge ima da hayuse mama na chagi gari su wate wali bahai babu aikoi ton rocky li makoyo wale mama Sunita machagi matau uraga masu nungai taduna kapche ibema nupi oibe aikhoige mapokse asumna machin manau kuina loina tuna leiminau tamlam trabane laose chakse sari ngai da chahorase bemna don thamage ko ado phone dum toro ko oi chiche aina sangla de dum torake asumna numito haukre bemsu magi nushiraba angang oringai ge maruk Victor ga punchi lai punsem kre haujikti mi yamba imungdo ichik chikle irika eniga su boarding tham kre leiri ba haibabu Jacob ta mangairi Roger na yumsibu mi leibi bro loud so kokjolo Roger na chikpasibu haina bro Jacob na haina dena kai paile sina nungai bani nungai ne nangdi aide machi mangli bani kai gi mangli no bai thangai sengna na tompokpani na nangdi amarom da chikla so hainaram lane idea maine de ai khoida cheton chebem irik eni misiam tawi saksiga imoga tarakano haina de jolai tro asisu sonu churabani thaina nupi pangkoi koibudo koidrabani oiroi da balai je da amuk lup khrabani bai daro barjo makhong tekbudo haraba khangdene adaga chetlaga layang lubani ado chanu haibra noi saidi do lohongdre kaidorobuno khangdi palakanwe aikhoi bhau panthongam jakan sida mana thokpa nangna laija palakpadi yabra adudi nang kaidobagi jon hangaye nang marai sidiba eboke tamge tamo nang tamo aide inspector oidaba yade warak ningba miyam le aishuni kaino kawraba
क्लासुदा अखोय अनी हाइना खिबदो काउदे चिनगा खुदका मानना तौबा ngamnaba hotnadoini aduneba anti hospital chakibro chaki Sunday ne kaina koibaga chatpa phangjatre ai marabse huigi type yumsang leire ibo bit leitabaini aina bu chaningladi ne ahing nungai oigera mawwa lode adubudi kokta khitang kaidaroba kije aduma yenglakano yumse sonong talondabado hajiti college alabanina lon batabani matang gini ba yam khanjilunada bai ai wadanaba isana de honajai aina warade loina wadoribani adobu sumaina ichikchilapa mathamda ayamna wai ai ke wabase nangsu phoramni ko abe mahakna kanabu pamjariba nangsi jariba yamna khangningi roger su nungai taba pharai bai ai khoi anina mamangi mapokta karibulan kibano khangre ani dugi wari ko sana duda jon thong marum dagi mamang mapokta ne noi inina ne minung shaitana nupi macha mabu izat mangalaga ne hatopi baini handang mapokta nupi yana doshi jacob na minnai chide roger na pele john na paramane siwere kaino noi ani bo onthok chana na sona chuminai de ko abem na noi ani mak nushirasu friend dei hena atopo khal khalam do dimande khangde adubu nakhoi ani gi aphaba punchi amade soidana sembigani haiba ai thaje kalak chaida abem gum nupi se aina nupi asuk yam koi babu abem gumbi hauna lonjet khangbi arang arak ta tawdabi thamoi singbi matabu thengna dine kari papu chen bano jacob na mamang mapokda nupi mayam ijat mangan bai roger na handak mapokda aphaba bibi drabani jona minay ane khangbi da nupi yam koi jarasu imana pokpadagi ne restaurant haibra cabin haibra changjadriko roger na hotel di changlaba bora japhumdro jacob na nate tharoi chupam ahumdu hauna no I ngayak awa puthaba oina wari watai sanaraga roger sumayum da hankri college satli duna loire abem nongta jacob roger ga koi be chatlude pullude nupa ani dusu matam bulik na sijina ba horakli gyan tarasu mangau thiramba jacob to matomta leibadai hena gyan tarai asumna sum haukibana college ke aroiba semester haibadu oirakli sweetie su mapalamda experience tan boina hospital amada puri jekti chahi ani maya watlibanina adum leiri aduba masu sweetie ga marak tanatana kaisu yamna close oidutri magi mathauda pukning changna khibana close oidabani amana amabu mirai banati adubu jacob roger de thawai ga hakchangani makhoi ani de thanaba yade adum pulami ahal singna su makhoi ani gi friendship tadi akaiba ayet pasung pipi kide jacob hana de awaba kaya thoina khanglude adubu ichik-chiklaba imungduda matomta sum leirakpade awaba khangba horakli mapa mama na chathokraga matomta ne lehauribadu mau ano bidona nganta hawgalaga sumang thelong sit chengbada natana chak phau thongi milki pakhana ayukta lai dhako kitchen dage kaidorage milki na sarokanu ko jacob na kaino haro milki na aina makeup thorokpada aikoi cheleramje ado message amadi lere aikoi mama ga baba gana aingonda chai lere ado dhako aidi tumthaki banina kem khangaudreba jacob ngakna message ta kai haramino milki na now ai simon da chele ko pakhat kanu hairami jacob na nupa du kai dinu khangro hauji pung tare tara phau haiduk palak jiba kai gino milki na nambol dai ni jacob na phone to hauji phau lak ta de nupa mem gi mi gai kya nungai ra milki na switch off lei nang ka mai tungge na chen na thoki ba khangri du ba noi me yam se ai ikara ka tore ko rani na kaurai tombi milki na mama rani lai hai haiduk palai ne chalo lu long ne noi ma chau chu ko ro prap yai mama du kya mole yaraga di hello hai khone jacob na yaru ye mi duty matam loidana kamai halak tuno baba walking jet ki bane halak lane aduga la alage rani na hoi asumna mili su chen chungduna ahal masel yana kri masa yana jabanina ahal gaina cheiba ngang batau ki cheluraga kuina thamba pamdabai ikoi dana milisu adum luhong bikri
College kaba haure ahomdo hanagum pulap changminarei. Rogerna college sidadi losinki gaide Madhusuba Jacobna Nambolde GP dana lakjani kedorage Abimna kedorage Jacobna akhoi mili luhongre Abimna aduga kemtaga haibiraktina chelaga hapta ama leraga dum hongreda nupado nebini suti kuina phangtabanina adum kuidabida hongkraba Rogerna khangdeda midi panghongda hongnakre Jacobna nang so hongning lairo Jacobna nang so hongning lairo Rogerna hongning ngena kari upai lai Borisna bye Jacobna oi Borisna jola oidra Jacob ngakna koino aingonde hana chakrabani Borisna kadai dam pankrabjana Jacobna khangdebu class jangkre Borisna jonda phone tawrasu paibiraktre message thai halaktre Mama hoisu college set kibanina kemta pakhalutre somdadi jondo Robert hoi party na pharaga phudarami Robert na yam usit kitadai ha noibu amuk tangdi haigaliba nangakto thude kingaram lebini Victor masu aina lemna tharoi adu kuina lona tinaraklaga aigi bembulo khiba Jonna fight tawse harade single tawse aigi khongkut pulibasa thado ai sikibe adubu noibusu hingloiko Lai jadi mabungna John poki budu uhaubanina kappadalori mamana ai phone toge kyam kurege chatkiba lai je kape ngaya koi kaigumba phatanungda tholabadi ai sikiniye noi pelo mamana Robert phone torai Robert na ima nang nachanupi sege asibak jangdu upapamra kainima kaidaroge mama sangalei nangse aigi I matumdagi chaukiba isani ko Atuk thamoi kanduna mi phata olagli base nangna sel panglu bagi natro megi macha do praprak thadoko na chanda nate nama aisho ngasina roi boigane masimadi khangjelo Robert chauraga aibu makhoina khong thude khai phurakibudu kaur boima mama na wa makhata narosi nangna mi hale hairibana pamacha do phatta banate machangi laman khumjabani nangdi mi hatpadugi mi changai gi changlino Makoina pirakpa paisa nang kay laurino nang nalanba na tro thadoko angangdo kanagumbagi macha masuni mapa mamagi maphamdadi manidagi hena tangba oiramgani mi oirabadi ngakbiba thaujal haiba hayu etattatana imana haikibadu kaurabo image chauba Robert mamit usilaga masa matongta mabukning phathajai mamitta nungsirabi bemsu urai masana lanjekiba paptuna ngasi si yauna wahauraba punsi sibu machandadi wahalaroi khanba horai mapi ira cheladuna tapna ima laijade magi kada kaptuna leri kaigumba nupa machado phatanungda tholabadi sikigani haiduna leire pharima laijado kapkan hayo phone thamkre pulibasi thado nupa singduna jonbu thadoi khuba khara chakibai machin mayadi I khara thoklami Robert ningamaktre mapita na kapi mamai do upchilaga John jatkro aigi jalai jabu luna tawbiu warak traba thamoyase asumna sumloi khrasana John Robert ki honglak liba wahai duda angakpa phawi Robert mapi dutai tholaga laliba de aine paisa bu pamda bakana legi John loina pamna ringaktane lak mangana aigi punchi ase Siyo na mangankri haigi nu shibisu ifamdagi lapkri chalo chalo aigi chalai jagi thawai de kanbiu mahak nangbu ningjabare nangbu lakba wana ngai jaram khini chalo John mapi ira chalai Robert ki makhong maya da khuru kulaga ai nangsiba kari nu khangde napi su pangkoi da koire yekna ba masel Nangsinabada phagi yada habada ifamda sutoi ai nangsiba masakhangi da Robert ai laijabu yamna nushi matam khara ai ko yani yeknabagi palna lapnarure adubu da Robert laijadagi hena phaba ai gi oina di kana su leramche sikhrabasu mabu kayam nushi habada ulamgi khanduna ai ngasi noida lapane ai khangi da Robert ki bukjalsu Matamgi jelna
matam khara ahongba bu bikhrabasu da Robert na aibu ngakpirkani thajai aishu yamna lan khre da Robert inau dilan dida wakhal khara theluba aigi iran ngaktane chalo yumda aigi chanbu pukro nangsi panthung yokjaruro mabungai na yaba pirabani John kappaga Robert ta konjenjai thank you da Robert na dada kauran ibai kauro John mapi te thoi ibai ai chalo kige Robert khubang na thakiba mamai dunan be saunu go isu thoi ibai na nasen bu waro bibada nasena kaisu waro bu nungai tabale jadi pare chalo John harauna police station dai thorai magi bike tu thauraga lai jahoi dalai bike ki horn khong laduna gate maya da gari du khamaga lei laija John bu nungsi jabanina horn makhol phau chinpha pujai ka dai prap chen thoratuna gate tu sat hangi machin bal khitang atat paduga I khara tairaga John nok fe tawduna lepaga lerami laija mapi tap tarai John na kai ki kapino lao laija na ektamuna phura John amuk shunoi ibai na phubabu puja sanu kaino laija kapi aibu waro bra kaigi nangbu waro duno asengba nuksiba khangla pami kopta ai sikhrabasu yare khalaga noida lakpani sum ibai ga wari khara sanaro bani ado yare chelasi yaraba laija kamno John na law laija bite maninda tongi mama na mathakta yinglai nok fet tarok badai ani du sunok minomi chatkhre somdade college suti oira fa halakta baduda nupa machanina maruk mapang singa chalamgani khanduna Rita kaisu thausarude Jacob ti halaklaga mayamba hoina sanaramba yochingdo masu body sembo oina khara sanaba hore pungdi tare tara afau John halakta baduda Rita machada phone tawi John na mama Rita na kayang walige halakta ba mama ai ngasi halarui Rita ngakna yai kaino nang na haisibo icha ki kari penda blairege mama ai na picheleba kariya mama saunu ba matang niya tabaini is hari imagi yai nang chahi sudrine na palak la gaibo wa thok patare karinu nang na tawri bisibo nai sida su tambalo singkhodana mama ai tamkhini thabuksu tawkhine ado mama saunu ba yada baini mi hai maha olakhi napida na khuna sa sanglura ba ha as pili to ko nupi dugi mabungduna aise machalum balak bai khara phurei adai namau nupina aibu asoingam yaurade sikini haibai ibai duna ne thadopirei adai nupi ge mama na suyaraduna chelini lalakta sida noina mu yaraktrade ai ge si bang jangoi uning bro hei mai kai ni ge side ho ima yare chelo adumai halawaro yaro hayang ta laklage noilo bulaktra suyare hoi thame ko baba do saudana ba khara phajana haina biyo ba hoi ima hairege phone thamna gre Rita su nupi du kadai de no karino kemta hangaudri ratal lakbaga paudu tamli sauning la su wakal phada ngamdribanina phatanung da thokatra pakhatuna saubangamdri Jacob mappa mamaga chakcha loiraga lairik paringai da Roger phone tawrai Jacob na bye Roger na nenena laija chen khaire ado ngasai bai thobu nupa do daro barna puraga phugi kaina lekai sidi am hainege adu kai dorage mina chenjabado aigada jola hangbane chalai kadai di jono tumo mani ngasai na oh pare nangsu tumo ba maram mukchari bado oh maram mokpa paro exam da khara singe nangsu pajo sinbira kano sia hoi magwang batana se ma ke wade arai bani istare am batana si adu da khangde aide sara hondai di tararo he phai nakanda kangla sathet bangam re yenge aidi honabiyo thamjarage phani ani du phon thamna kre Jacob de John nupi chele haiba khangde numit to haukre nonga laga nungtigi mathau oijari ba Jacob haugalaga ke to hangi pung manga tare
Sumang thelung sitlingai da John bai tu thaujelai. Jacob sat on tholaga yinglai. Kai chalui ba? John na nupi jemba. Kana no ma ba? Lai jane. Jacob mami tu khujena John di yinglai. Adai di hoi mai hai de gai mathau amuk tawkhri. Rita taraduna tholai. Ibema lao lao imung changse. John di mapan da lepaga lai. Jacob da wa haibisu kautak jarami. Jacob saure haibisu khangi. John tapna. Ko. Jacob came to khumdei. Ko. Kaino. Ai lai jabo thamai chena nusi. Jacob boy shitna sina. Aduga dorage. Nusi panthung yoroba na tro. John na. Ai ngarang lai jaga kuirabai tungda pau phaune. Khangde kai haidena. Isada kainaruraga amuk pau phauna basida uning mandana makhoi lekai da chalubani. Aduga adaidi mabungna phure. Adaidi heroni nena masi ni haibadai nang phobidre. Adaidi chele na tro. Hoi adumai haidare. Phare phare lauro nang nang apambani. Nang do engonda warawo mali. Jacob sumang sitpa sumjitu lagtana langki. Mamai satlai tholaga makhwang metlaga. Noigi nuksinaba noi yanabada aina waraudoba kaloktoba Jacob nate khanglaba. Jacob ki chawraba khonjel duna mama mapa loina thorai. Sunita pakhana. Hai yayani kai dore. John nungai tana. Ado ai matangna yadabai mahabu chelure. Ekido haibano. Darobar yamna pataba misunate. Hoi hana maswa sawbana aibu phurake. Adubu masu hausikti gyan tajari ningamdana kape. Ko mina phatabadu soikhre lankre masana yazara faw aikhoina ngakpi ba hitrobadi aikhoisu aphaba minate ngakpi pham thoktabra. Jacob na tu ngai sen oidorena midi michang chang ba hawkhre mama aidi yam phataba mini phataba minabu ngakpi ba haibro. Jacob khonjel nik ba hawrai mapi irasu chelai. Ibai Victor yamna phai adubu chebibna nuksijabade darobarni lohongbagi chatlamdai phaw chechedo lone yam kapkhi kaurabra aikhoini ki ichal silki hatkibada kauraba mihatpa singdudai sil chaduna aibu phanabu hotnakibada ichegi thamoi thugairam laga chanu chenkibadu kaurabra chanu na maram oiraga tamogi dadagi thamoi kaikibadu so nang kaurabra nang khangning thungladi yarabra lai japate nukside habanate John nang wakhal yam khande ai nang bu yam waroi lai jadanate nang ondane warorise